Yava ke awuyindawo. Ndithi ke ngoku mna uthi uThando wow lungiselelwa elalizwe linanziweyo ikanana ikhaya lethu ke ndim lowo ndondlalelwa kuqala ndogqiba ndaprepaywa apha engqondweni ke funeka ndizazi neziscriptures ezikwenza uba ndingapeniki. If utata uAbraham wayehambile le ndlela into enzima kum, uthi uThixo kum into enzima, wayihamba uAbraham le ndlela uzayihamba nawe. Andazi ke isitori sikaAbraham noba wayehlutyulwe na yena kuqala. Uthi Namaste sent her to me, okay. Namaste became the number one, okay, right. So andilazi kakuhle ibali lakatata uAbraham noba naye wayeyifumenela le nto yoqala wahlutywa kuqala. Mna guys, I really felt naked because bonke abantu endibathandile emhlabeni wam kwaqala kwasuswa bona kum ngendlela ebuhlungu. Ndim ke South Africa inhliziyo yami ibleeda if kuthi